Na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau mwendonĩ wa saa 1:30 masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 30, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũweta vai mũndũ ũmũsinda ũsakũaninĩ wa 2027. Ndongoi ya aka Masakũ Kamene Kasembi kwenda ene nthĩ masakũe Kalonzo 2027. Mwĩsilĩlwa mũnene ĩkoaninĩ ya ũvenani wa kĩthũi Kangundo kwenda alekw'e akaitwe. Na ene nthĩ ala meũtava kĩthangathĩ malelũnĩ kũya Kyanganga, Kasinga na Ng'eng'eta Masakũ kũkanw'a. Vilingi wa maũvoo. Kalivu yu nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba kwambĩĩa, o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, twĩthaa na ĩkũlyo, na ũmũnthĩ ĩkũlyo yitũ ya mũthenya ĩkũlĩtye ta ũũ: we nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ William Ruto kana ngalĩkonĩ ya ũlei vai mũtongoi ũtonya kũsindana nake kana na akamenũkya kĩoko tene ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ wa 2027? Nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto ũndũ waneena ũmũnthĩ kana ngalĩkonĩ ya ũlei vai mũtongoi ũsindana nake na onthe akamenũkya kĩoko tene ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027? Ndũmĩa ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Facebook na YouTube. Maũtũmani maku nĩngwĩtha ndimasoma. Tũendee na ũvilingi. Twĩambĩĩa nĩ kana President William Ruto yu easya kana mũndũ ũla ũnaĩ atonya kũsindana nake kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027 nĩ mũtũtia Raila Odinga, aiweta kana atongoi ma ũlei maimũtonya na akaminana namo kĩoko tene. Aineenea kũya kauntinĩ ya Kakamega, Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi aa ma ũlei, aiweta ta akavila na makũnaa siasa sya kĩmena na mai na mũvango matonya ũtavya ene nthĩ. Ayasya kana we ena mũvango wa kũseũvya malelũ, kwĩkĩa sitima, kwaĩlya ũiiti na kĩsomo, na kwenda atongoi aa matangaase mũvango woo nĩ wĩva, vala wamatavya kana mwalĩ wa one term na kasongo ũyĩsa ũvĩndũa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Meshack Nzei wa David nĩwe ũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei, ayasya vai ũmwe ũtonya ũmũnenga ũsindani ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, na kwĩthĩwa mũtũtia Raila Odinga nowe ũnaĩ atonya kũsindana nake. Yaani, mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani, mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Hawa wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na hawa watu, mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado. Mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa. Alafu tutakutana na nyinyi 2027. Aineenea kũya Kakamega ndambũkanĩ ya kũkũnĩa maleve mũteti wa Malava Kakamega wa kyama kya UDA, mũsumbĩ asya ngalĩko ya ũlei mayĩ na agenda, ateo kwasya one term na kasongo, na kĩĩ nĩkyo kĩtumi ũkamasinda kĩoko tene. They have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Tumekubaliana, hakuna haja ya kulumbana. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, Ndio tumetengeneza serikali ya broad based. Ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi. Ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Barabara ndio hii tunajenga. Stima tuko na mpango. Masomo tuko na mpango. Matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo, nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Si hiyo ni ujinga? Atongoi ma broad based ala meatĩanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ nĩmaendeea kũkathĩa silikalĩ ĩĩ, mayasya no nginya Kenya ĩkwatane kũsonga na mbee. Mimi nimefanya kazi na Raila Amolo Odinga kama naibu wake wa miaka 13, na Mungu amemchukua. Sasa ameniwacha hapa kuangalia mambo ya ODM katika kaunti hii. Na mimi nimeambia watu wa ODM, sasa sisi tuko broad based. Mnataka tutoke hapo, tuendelee hapo? Naona wale wanasema tuendelee hapo. Na nimesema watu wa ODM mfanye kazi karibu na watu wa UDA. Lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Sisi zote tutazunguka Oparanya, Mudavadi, Papa wa Roma na hawa viongozi wetu wote. Mheshimiwa Rais amesema kwamba kazi yake ni maendeleo, sio fitina na matusi. Si namna hiyo? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Na ĩndĩ livoti ĩsu nĩvo ve ĩkũlyo yitũ ya kana we nũkwĩtĩkĩlana nake kana vai mũndũ ũmũsinda ũsakwaninĩ wa 2027 na akamenũkya kwakya tene tene. Ndũmĩa ũtũmani waku, nĩngwĩtha ndiũsoma kwĩsĩla 03915 na Ndeto Mũtongoi TV na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũisonga mbee na maũvoo angĩ ma ũteti nĩ kana mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasembe nĩwenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027 nĩmasakũa atongoi ala aĩlu na matonya kũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe wa kũtw'ĩka ikundi kĩvathũkany'o sya mũitũ kũya Matuu Yatta, Kamene ĩngĩ nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula no kana kũsenzya ũtongoi wa nthĩ ĩĩ. Aiweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nowe wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa Kenya. Ben Musau na ĩlivoti. Mũtongoi ũyũ nĩwamũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka tawe wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya. Na yu nũndũ mo nĩtwonete maikaelewa na ti ta makwatasya, 2027 will be do or die. P.O. Box nyumbani. Kalonzo the sixth, the president. Si ni sawa? Tĩmũvoyee na tĩimũsapoti, na mweew'a nũkwĩsĩla va, nakwĩ ona ala angĩ onthe makaema ũka na yũke mũsumbĩ. Nyie nĩnĩsĩ nde ĩtomo. Na nde greed ĩno ya atw'ĩkĩke nĩwe wĩ nyũmba yĩva na nĩwe. Na mũno nonaa ĩ amwĩanĩe nĩ ĩ kĩthimanĩ. Mũitũĩte ona keva. Na mbona nonaa ĩ amwĩanĩe nĩ ũĩmi ũsu wĩ kũkũnaa vau. Ve na vata wa ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasakũa atongoi ala aĩlu na matonya kũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte wa 2027. Ũũ nĩ ũneeni wake mũyumbe wa kaũntĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, aineenea kũũya Matuu Yatta kyathĩnĩ kya kũmokĩlya amwaitũ. Na iwe wonaa nthĩnĩ yakwa nĩna passion to make sure youth yitũ ĩtaĩ support na ĩthaendeea na ũkĩla na 2027. Ekai tĩvetange takataka ũla wĩvo. Tĩkavetange takataka w'onthe ũla wĩvo. Onakwa nekala kĩko, nĩnĩvetwe nĩ takataka. Kweli urongo? Kweli urongo? Na ndimwĩo, tataviw'o last time 2022. Nĩlilikanaa vaya Sagana, mũsumbĩ ũla waĩ vo, ookĩlile atate ũtavya mbaĩ yoo. Na ngamwĩa, "Hapana." Esio masisyu, maikĩta ũmwĩa wĩneena ũneene ũneene. Ũsu ĩwe tendie. Akĩtie masisyu amea, "Inywe, inywe, inywe." Ũtinye ĩtindaa nake vaya. Nakwa nĩkilye ndienda ũmũtavya, nĩkalaa nake kũya bedroom. Ũkethĩa ninyw'ĩ mwene mũno. Yu ũmũnthĩ ũmokĩlaa makamwĩa, "We, nĩwatũtavisye, nĩwatũtavisye, nĩwatũtavisye." Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Kamene nĩwakũlya amũika kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, no kana kũsenzya ũtongoi wa nthĩ ĩno. Na ĩndĩ tĩkaneenaa ngewa ii syonthe tĩteũ emphasize ũndũ ũmwe ũla ne wa mwĩso wa youth, mũika witũ wose kadi ya kura. Twĩtha tũyĩkenga. No mbaka mose, na no mbaka tĩke homework. Tĩmanyae kĩla mũsyĩ, mwana wĩva nĩ ũla wosete, wĩna myaka 18 na ndena kura. Ti sawa? Tĩithi nzangũlenĩ, tĩineenany'a, tĩikaneenany'e ũvoo wa kũla kwĩ kĩndũ na kũla kũte kĩndũ. Tĩneenany'e ũvoo wa mũsyĩ ũla ve mwana wosete kura na ũngĩ ũtosete kura. Nĩmũkwĩw'a? Ĩĩ, nũndũ nayo isu ve ũndũ tosa. Ona Kenya wonthe ũkew'a kwakilya, ũkew'a o wĩ wa kũka Ngai. Nũndũ ve ũndũ syoswa kũũ Ũkamba, kũketha kwĩsĩkĩe mũsumbĩ wauma kũu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩtiana na ũteti nĩ kana ĩkoani ya esilĩlw'a ana ma kũteka nyara na kũvena kya vinya ndakĩtalĩ ũmwe kũya Kangundo malĩĩe na lato wa mbee wa silingi milioni 1.5 yu nĩyoosa mwolooto mweũ ĩtina wa kumbũka kana mwĩsilĩlw'a mũnene Duncan Wambua Kĩmeu, ũla kwĩsĩla kwa wokili wake aweta kana e na ũwau wa sukalĩ na enda anengwe ũthasyo akakwate ũiiti wĩ mwanya nza wa yela. Esilĩlw'a aa ana nĩ Evo Kĩmeu, Dennis Ndolo Mũtũnga, Wambua Kĩnyĩlĩ Mũtũnga na Charles Mũtinda Margaret, na manengetwe bond ya silingi milioni 5 kĩla ũmwe. Mwĩsilĩlw'a mũnene Kĩmeu aikũlya koti kũmũolela bond kũvika silingi 500,000. Na ũyu ovo mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Kangundo, Sammy Opande, nĩwaleana na ũkũlyo wa kũlekw'a kwa Kĩmeu, na vala ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ matukũ 16 mwei wa 12 mwaka wa 2025. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Edwin Maucho, ũla nĩ wakili ngalĩko ya ũsikatani na mũno mũno kwĩ mwĩsilĩlwa wa mbee nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ, nĩwaweta kana mwĩsilĩlwa ũũ Duncan Wambua ena thĩna wa sukalĩ mwĩĩnĩ wake, na ve vata nĩ mwanya wa kũthi ũkwata ũiiti mbeange kwĩthĩwa ethĩĩtwe e mwove nthĩnĩ. Bond terms, Your Honor, owing to the grounds raised, more especially the health of my client, Your Honor, which in all probability cannot receive treatment while he is in custody. Your Honor, we give a proposal of bail and bond terms of Kenya shillings 500,000, which shall be fair and just in the circumstances. Mũtwaĩĩsya wa ĩkoani yĩĩ na akĩleana na ũkũlyo ũyũ aiweta kana kuma ĩla ĩkoani yĩĩ yambĩĩie, vayaoneka mavalũa maendanĩtye na thĩna ũyũ ũwetetwe nĩ ngalĩko ya ala asikate. Dated was endorsed by the prison department by affixation of their stamp thereon, to the effect that the prison department is unable to provide the requisite provisions for the medical condition in all probability. You know, the stamp is just to receive, that they received that letter. There's nowhere in this document that they find that prisons have said we are unable to meet any of these. Yes, I agree. The document they annexed as DWK2. There's nothing that even shows he went for clinic, he went for testing and the test results, nothing. There's no way a medical report can be one sentence or two sentences. We have seen before this court medical reports of even when someone is sick just from something like malaria, it is not one sentence, Your Honor. And to explain this serious disease that they're saying the accused person has would not also be one sentence. Kwĩsĩla kwa wakili wake, mwĩsilĩlwa wa mbee ĩngĩ nũkũlĩtye koti kũthaĩw'a mbondi nginya silingi 500,000 kuma kwĩ milioni 5 na ila we ũtonya ũkwata. He saw that the evidence before the court, which came out during the hearing, the previous hearing in this matter, was that upon investigation by the DCI, it came out that the number that was allegedly used to confer the threats or intimidation did not actually belong to my accused, to my client, Your Honor. And this actually came out well before the court, and the same has been sworn in the supporting affidavit of this application by my client. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ matukũ 16 mweinĩ wa 12 wa mwaka ũũ, vala ũtw'ĩo wa kwĩthukĩĩw'a kwa kũolola mbondi kwa mwĩsilwa wa mbee nĩkw'o kũkawetwa matukũ 10 mweinĩ ũkĩte wa mwaka ũũ. Okay. So, tafadhalini, tarehe 16 Disemba mkuwe tayari kusikizwa. Okay. Lakini mambo ya bond, ruling on 17th on the 17th of November. No. When is 17? On a Monday. Give me the 10th. The 10th. Yes, Your Honor, it's available. The 10th is available. Or it's busy? Not really. Yes, the reason mentioned there. No, I'm talking about, do I have any ruling on that day? No, no. Or judgment? No. Okay, so make it a ruling date, 10th of 10th of November. Then hearing. Hearing on 16th of December. 16th. 2025. December. So hiyo routine mention ya 2 weeks itakuwa hiyo tarehe 10, sawa sawa? Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kangulwa nĩtawa Boni Mutisya. Machakos Main Prison. Twĩ o kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kana ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda ala mathũkũmĩaa isionĩ sya Kyanganga, Kasinga na Ng'eng'eta kũya Mũmbũnĩ North, kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyakũlya silikalĩ ĩsyĩmane na andũ ala meũtava kĩthangathĩ na kwananga lelũ ila syĩthĩĩtwe syĩseũvw'a isionĩ ii. Ĩngĩ atwai aa ma boda boda nĩmakũlya kana nĩmaelesya kana mayĩkala masyaĩĩsye ũtavi ũsu wa kĩthangathĩ ũendee na kũtwaĩw'a. Mayumya ũkany'o kwa amũika ala malikĩtwe nĩ mũtuo ũũ wa kũtava kĩthangathĩ malelũnĩ aa. Dan Mwongela na ĩlivoti. Ene nthĩ aa maineenea vaa kĩsesenĩ kya ũkui kya Katũndũ nĩmaelesya kana methĩĩtwe maikũsĩĩa wanangĩko wa malelũ, ũndũ ũla yu maelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla maikũlya ene nthĩ onthe maumanwe na mũtuo ũsu. Nĩtũnambie ũthĩnĩa vava mũno nũndũ lelũ nũtũthĩnisye ĩvinda yĩasa mũno. Na lelũ wesa ũka waseũvw'a na wekĩwa malamu. Na ũnatw'ĩkaa lelũ ũndũ ĩtemwa nĩ kwĩtha ũkilasya watemwa kwaua makatava kamũthanga lelũnĩ. Na yu ĩtĩ amwe yu ithyĩ talea ũndũ lelũ ndwĩanangwa, tye meĩkalĩ, tye mwathũkũmaa mũuo nũndũ wa andũ. Na kwĩthĩwa ĩtambie ũkwata amwe, andũ aa natambotheesya vu Masakũ, atasembany'a mbaka ĩloli, mbaka vu Masakũ. Ũu ĩla mekumya mũthanga ũũ, maketwa twanangĩa lelũ ndwĩsethĩwa wambatĩtye customer, wĩw'a mũongo waku ta ũũtũlĩka. Lelũ nũnaseũvĩtw'e. Na Wavinya nũwĩkĩte nesa na nũtũlikĩilye ĩtinga yĩngĩ ĩtũseũvĩsye lelũ. Kwoou maumya lelũ ũũ mũthanga, kũseũvw'a kũla kũnaseũvĩtw'e ĩsethĩa kĩw'ũ kyũa kĩkatema lelũ ũkethĩa wĩ na matw'ĩku. Lelũ ila syĩthaa na thĩna mũno wa kumya mũthanga nĩ kuma nĩ kĩsionĩ kya Kateve, Kyanganga na lelũ wa Kasinga. Malelũ asu mo methaa na thĩna mũno wa kumw'a mũthanga. Kwoou tũkwatĩanĩe na sub chief witũ, nĩtĩkwĩkasa vala tĩtonya. O na ũu wĩ vo, nĩmaendeea na ũthingĩla kana nĩmeũthũkũma kwa vakuvĩ na asikalĩ ma volisi ma kĩsese kya Kateve nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana amũika ala methĩĩtwe na mũtuo ũsu wa kungũla kĩthangathĩ ũtee wa malelũ na kwananga kũla kũseũvĩtw'e nĩmosewa matambya ma kĩ-mĩao vate ndĩi. Na tenda unya wĩtano tĩasya kwa silikalĩ na kwa ngavana witũ Wavinya na kũla ũngĩ, mũtũtetheesye mũthanga weke umwe lelũ, na andũ matwawa vaya mĩaonĩ, mũndũ ndakalekw'e mũsũo wĩthwe wĩ mũkase mwĩso. Ĩ, kwoou ithyĩ tĩyenda lelũ ũitavwa. Na tethĩa mũndũ lelũ ũla tũmwĩthĩa, we na mwĩko wake na kamii kake, no ĩmwe Masakũ, na vai kũtindĩa ithyĩ tĩyumisye. Kĩla tũũkũlya silikalĩ nĩ anake aa ma vaa kĩsionĩ kĩĩ kya vaa Kateve, kwa ĩla wĩthĩaa ĩvoka mũthanga lelũnĩ na mayambĩĩa kumya mũthanga ũsu. Na ithyĩ nĩtũũleana na kĩndũ kyu nũndũ malelũ nĩmekwanangĩka. Na ĩyo mbua ĩla yuie ya mbee, aũme nĩmalikile maumya mũthanga lelũ, na nĩtũmosie ta matwaa station ya Kasinga Police Station, asikalĩ makũna wĩa mũseo matheew'a. Kwoou tĩenda kumya wĩtano kana andũ ala onthe tũkwatĩa na kumya ũkany'o, andũ ala tũkwatĩa malelũnĩ maitũ, tĩkamosaa ta andũ ma bodaboda, na nĩtĩsĩ mĩao ya Kenya. Tei mũndũ tũũkũna, lakini vai mũndũ o na ũmwe ũkakĩa atamina kũmwona, tĩkamũvikasya mĩaonĩ, akashungulikĩwa nũndũ wa kwananga lelũ. Kwoou ũkany'o kwa anake onthe ma kĩsionĩ, ngewa ya kumya lelũ mũthanga malelũnĩ, nĩtwalea ta andũ ma bodaboda. Twĩthĩnĩte ĩvinda yĩasa na yu tũseũvĩw'e, tũyĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe ainterfere na lelũ witũ. Kũu mũndũ w'onthe ũla tũũkwatya, o na ethe nĩ ĩthe yakwa, w'onthe atheew'e mĩaonĩ, twamwĩthĩa lelũnĩ, we kamii kaku, mĩko yaku, yonthe theew'a vaya mĩaonĩ. Itũ tũnũetee, na itũ andũ anake ma bodaboda ma Katũndũ ĩtũngama na silikalĩ ĩla yĩ vonĩ, tũngame na asikalĩ ala tũmũtwetete kĩsionĩ na sub chief witũ, na tũimũkũlya nake atũkwate kw'oko, ndakaleelye, itũ tũileelya nake ndakaleelye. Twamaete vaa mĩaonĩ, ndakethukĩĩsya mũndũ, onthe matheew'e. Vai mũndũ twenda ekale vaa, vaa vai kwĩthukĩĩsya. O na vaa vai kũmanthĩwa kĩndũ wĩka ũlekye ngania. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla silikalĩ ĩnaminĩte kwĩkĩa malelũ aya na kũmaseũvya, vala yu me mũisyonĩ ethĩwa andũ asu nĩmekũendeea na ũnewa ũthei wa kunya kĩthangathĩ na mavia ĩtina wa mbua kũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tuma kaunti namba 16 tũthi kaunti namba 15. Kavindanĩ ka amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ mũvingonĩ mũasa, asyai nĩmatawa methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Martin Gakira, ovisaa wa syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, vala aineena na vilingi wa maũvoo nza wa movisi ma syana mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Wasya kana syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana o ũndũ ũmwe na nzaĩko ya kana ka kelĩtu ta syĩkathĩĩte mũno ĩvindanĩ yĩĩ, aiweta kana mũvĩa wa kũsũvĩa syana na silikalĩ nĩmeyũmbanĩtye kũkitana na syĩko ii. Osea Kĩmanzi nĩ livota witũ kuma Mwingĩ. Aineena na vilingi wa maũvoo nza wa movisi ma syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Martin Ngikara, na ũla nĩ ovisaa wa syana sub-kauntinĩ ĩĩ, nĩwathuthya asyai methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na syĩko sya kũnyamawa kwa syana, ayasya kana syĩko ii nĩsyĩkathĩĩawa mũno ĩvindanĩ ĩĩ syana syĩ mũvingonĩ mũasa. Tumepata likizo ya watoto ya miezi 2, na kwa huu muda watoto wengi hapa kwetu Mwingi wanapata dhuluma mingi sana. Ya kwanza ni kwamba watoto wengi wanawekwa kwa mambo ambayo yanawadhulumu. Moja ya jambo hilo ni jambo la ubakaji. Watoto wakati wako nyumbani, kuna ubakaji mwingi sana unaoendelezwa katika hii area yetu, na cha kusikitiza ni kwamba ubakaji mwingine unatendeka kupitia kwa wale watoto wanafahamu sana, ikiwa ni wazazi na ndugu na pia watu wa jamii yao. Na tungehimiza kwamba wakati huu wazazi wakuwe katika mstari wa mbele na pia walezi kuhakikisha kwamba watoto watakuwa salama na watakingwa kutokana na dhuluma zozote. O wĩ o vo, ovisaa ũũ nĩwongelaa na kũmanĩa syĩko sya nzaĩko sya syana sya eĩtu, kũno ayasya silikalĩ ĩ mwamba na ovisi wa syana nĩmeyũmbanĩtye kũkitana na syĩko ii. Pia kuna ukeketaji wa wasichana. Hapa kwetu imekuwa imefichwa sana. Kuna wengine wamepelekwa katika kaunti zingine kama Embu na Tharaka Nithi County kwenda kukeketa wasichana huko. Tungewahimiza kwamba ukeketaji ni dhuluma sana dhidi ya wasichana, na tungetaka kusema kwamba serikali imeweka kila mikakati ndio tuweze kulinda watoto wetu. Ovisaa ũũ yĩngĩ nĩwongelaa na ũthuthya asyai maeke ũvithĩlĩla syĩko sya kũnyamawa kwa syana na vandũ vake ũkũna livoti kwa mĩtũkĩ kavindanĩ kala syĩko ii syakĩtĩka, nĩ kana ala makonana nasyo makoseawa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Ningetaka kuambia wazazi kwamba wakati watu wameketi chini pale nyumbani wanasema wanasuluhisha mambo za watoto, mtoto hawezi pata haki sababu huyo mtoto hakuangi amehusishwa kwa hiyo mambo. Jambo la pili, ni hatia kubwa sana kushirikiana kudhulumu mtoto. Kama mtoto amenajisiwa na mtu, na wewe kama mzazi ama mlezi unashirikiana na hao wengine kuongelea hayo mambo, pia wewe ni mmoja wa wahusika wa hilo tendo, sababu hilo tendo unaliongelelea linaendelea kudhulumu huyo mtoto, na hiyo kulingana na sheria ni hatia kubwa sana. Na pia wewe unayetengeneza kangaroo court nyumbani, ukipatikana na hatia kama hiyo, utashtakiwa kotini. Ngĩrivotĩa vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa maovisi ma syana sub-kaũntĩnĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ, lilikana ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkũlĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto vala ũkũweta kana vai mũndũ ũmwĩnũkya ũsakũanĩ wa 2027, na akamasinda, akasinda avinzani make kĩoko tene kwakya, akamenũkya. We nũkwĩtĩkĩlana nake? Na ĩndĩ amwe ma maũtũmani, oyu nĩsoma maũtũmani ma 23915, ndisyoka nĩtha ndisoma mĩtandaonĩ ya Facebook na YouTube. Ve mũndũ kwasya Ruto akenũka tene tene, eka kwĩyũmĩĩsya ta mũndũũme ĩkusaa ĩte kwĩkya nzele, akavalũka ateleme. Nĩ Peter Mbiti kuma Kitui. Ruto atapelekwa nyumbani na Kalonzo asubuhi na mapema, yeye ndiye hana mpango. Ni Amos Kiluu kutoka Kyamunyae Thathainĩ. Mũtongoi TV, Ruto aekane na ũtũkenga. Kĩu nĩtwĩsĩ nĩ one term. Nĩ Stephen kuma Kyatuka. Kalonzo akamwĩnũkya Ruto 2027. Vai mũndũ ũkwenda Ruto, nũtũnoetye. Nĩ Stephen. Nĩ o vaa Kilifi. Wĩa wa Ruto nĩ agenda ĩte mũvango na akasindwa kwakya kwakya, ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Nĩ Veronica Nzuki kuma Mbee Kathiani. Ruto is one term. Mũtongoi TV, woni wakwa, Ruto nũkwĩkenga nũndũ vai ũndũ Ruto ũtethetye. Akina Kalonzo na kĩkundi kyake maikatelemwe nĩ ũneeni wa Ruto. Ĩsu nĩ ndoto ya mũthenya. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Maũtũmani elĩ ma mũthya, Ruto aneena w'o, Kalonzo eteele 2032. Nĩ Ian Kimali ya Tamatu. Nyie nĩngwĩtĩkĩlana kana vai mũndũ ũtonyana na Ruto. Ũmwe nĩ Kalonzo na Matiang'i. Julius Muindi kuma Kathiani, Masaku. Maũtũmani maku nĩwĩtha ndisoma o tũendee kũu. Endeea na kũmatũma. Watũma 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV kwa oyu matukanĩ. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva? Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 533 833, Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatũ, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasei na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu, nĩendee na kũmanyĩthya, na ndanamba ũsonga mbee, no ũseo tũkasisya o maũtũmani mavũthũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ, o tondũ nĩneenaa kwatha YouTube. Ve mũndũ ũkwasya kana Ruto ndiye ataenda nyumbani mapema, na ĩndĩ akasya afanye kazi yenye atafanya, iishe, aondokee Kalonzo. Ũsu etawa Kennedy Mutua, nake Reuben Musau akasya President Ruto eota mũthenya nũndũ akenũkw'a nĩ Kenyans na ĩtema yĩtĩaa kĩvũthya. Nĩ Reuben ngalĩko sya Athi River, nake Charles easya hakuna kitu kama hiyo, Ruto must go. Na ĩndĩ tũtaendete ũthyũmũonĩ ũla ũngĩ, nĩngwĩtha ndiminũkĩlya maũtũmani ma YouTube na ala me ngalĩkonĩ ya Facebook. Tũsonge na mbee, kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ, na ĩndĩ livoti ĩsu nĩnaũnengelelye yo, nenda tũsisye livoti ĩngĩ. Mũyumbe wa kaunti ya Kitui, Irene Kasalu, nĩwathingĩlĩla kana nũkũendeea na mũvango wake wa kũkĩlya kana ka kelĩtu vamwe na amũika kwĩsĩla kũnengane tũtaũlo twa mwei kwa eĩtu ma sukulu na kũseũvya mawalany'o ma kũkĩlya amũika. Aineena kavindanĩ ka kũvingũa ĩseso ya maũvundĩsyo kwa amũika mũsyĩnĩ wa Kitui kana kauntinĩ ya Kitui, Kasalu nĩwaweta kana ena mũvango wa kwongela amanyĩw'a ma eĩtu ma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ mũvangonĩ ũũ wa kũnengane tũtaũlo twa mwei. Onesimus Kyalo nũkũlivoti. Ndongoi ya aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwathana kũendeea na kũkĩlya ũtheu na ndaĩa ya kana ka kelĩtu, vamwe na kũtonyethya kala ka kĩvĩsĩ, kwĩsĩla kũvingũa kwa walany'o wa maũvundĩsyo ma amũika na kĩthito kya kwaamya kũnyaĩĩkya kwa tũtaũlo twa mwei katĩ wa eĩtu nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC vaa Kitui ĩtina wa kũvingũa walany'o wa kũtonyethya amũika, Kasalu nĩwaweta kana ovisi wake nĩwĩthĩĩtwe ũitetheesya amanyĩw'a ma eĩtu nthĩnĩ wa sukulu sya mũsingi na sekondalĩ na tũtaũlo twa mwei kũĩkĩĩthya kana kana ka kelĩtu nĩkethĩwa na ũtheu ĩla kaendeesye masomo. Twambĩĩsya kĩsomo kya eĩtu maitũ ala me na myaka ya myaka 18 mbika myaka 35. Ĩsu nĩ ũvundĩsyo tũpatinĩte na maovisi me kĩvathũkany'o. Ĩmwe nĩ Brighter Monday, ĩngĩ ĩkwĩtwa RS na Smart Card. Makwenda ũvundĩsya eĩtu maitũ nũndũ funding ĩla me nayo nĩ ya eĩtu, angĩ nĩmokũlya nĩkĩ imwana itevo. Funding ĩla ĩngĩ tũkwĩsa ũmantha nĩ ya kyaũ? Nĩ ya imwana. Ũu nenda kwasya training ĩno yenda ũmavundĩsya ũndũ matonya ũmantha wĩa, ũndũ makwĩkwa mokũlyo ma ũmanthi wa wĩa, ũndũ matonya kũsũngĩa, ũndũ matonya kwĩkua ta atongoi na syĩndũ ingĩ sya mĩthemba mingĩ. Nĩwaweta kwĩthĩa kwĩna mathĩna ma ũkya Ũkamba na ũla ũvinyĩĩte mĩsyĩ mbingĩ, ovisi wake nũkũendeea na kũkita ũtheu wa kana ka kelĩtu, na athuthya kana nũkwĩthĩa ithakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda eĩtu ala me imanyĩsyonĩ nene ta universities o namo methĩwe mainengwa tũtaũlo tũũ twa mwei nũndũ amwe maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati. Kwa oyu, ta women rep nĩtũtetete kũnengwa sanitary pads sya syana sya primary school na sya secondary. Syonthe nĩsiũkwata, lakini bado ala matokwata na ala me kũndũ kwĩ colleges na universities. Nĩyo ngwasya kana nĩtũsyoka tũtetee kenda wĩse kwĩthĩa syuma level ya secondary mathi kũ, nũndũ bado kwĩ ala me na thĩna wĩse kwĩthĩa nĩmakwata. Mũvango wavingũa ũmũnthĩ vaa kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC wĩtetheesya amũika ala mena ũkũũ wa myaka 18 mpaka 35 nthĩa sya kũmantha mawĩa na kwĩyũmbanĩsya mawĩa, no kana kũtetheesya amũika kũkita na mwoo wa mawĩa vaa kauntinĩ ya Kitui. Kĩngĩ tũĩka nĩ kwosa masyĩtwa moo na kũmekĩa katika ĩla ĩtawa data bank, kenda kwa andũ ala momantha athũkũmi ma mawĩa me kĩvathũkany'o, kuma nursing, kũthi wĩa wa vengi, kũthi mawĩa monthe kĩla mũndũ ũsomete. Ũkĩta kwĩthĩa nĩwanengane information yake, kenda wĩse kwĩthĩa ala momantha staff kana momantha employees nĩmathi katika website ĩsu na nĩmosa details isu na nĩmamanenge. Ĩtwe na experience ĩsu ta mwana waminie sukulu na wesa kwĩthĩa ndiũkwata wĩa. Na nĩkyo kĩtumi tũkie na program ĩmwe, nũndũ kengĩ syana sitũ mbingĩ nĩsyũmina university, syũmina colleges, syũsomea maũndũ me kĩvathũkany'o, lakini syũmaala vaya nza ũkwĩsa kwĩthĩa vekyo vena wĩa. Na nĩkyo naasya kana nũndũ nĩngwĩtye kĩvĩla kya governor, andũ ma Kitui meetĩkĩla na Ngai anenge ĩvuso na kũndw'ĩkĩthya governor wa Kitui County. Kĩmwe tũkeekĩa mwĩao nĩ kana wĩse kwĩthĩa katika county government, ĩla syana sitũ syamina masomo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩsyanengwa mwanya kũka kwĩvundĩsya kana ĩla ĩtawa internship, wĩthĩe ĩtwa paid internship, wĩse kwĩthĩa kana nĩmanengwa mwanya wa kũka kwĩvundĩsya wĩa katika maovisi ma county government, na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmeũkwata ũĩvi meendee kũmanza wĩa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Mwene kĩvĩla wa bodi ya Tanathi Mwandu, Regina Ndambuki, nĩwatavya mbunge ya Senate kana vayĩthĩĩtwe na myanya ya mawĩa mũvĩanĩ wake kwa amũika ma Gen Z na andũ ala me mamutha me mwanya, nĩkwĩthĩwa maina mavalũa ma kĩsomo ma kũmatonyethya kũandĩkwa ta mathangũ ma masters. Avikĩte mbee wa nzama ya Senate ya ũũmwe na wĩananu ũthũkũminĩ, Mwandu Regina nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya itumi sya amũika aa kũvathũlwa myanyanĩ ya wĩa vamwe na ũanĩanĩ wa kandalasi kĩ-mĩao nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa Tanathi. Ben Mwaka nĩwatinda Senate na atũtũmĩa ĩlivoti. Kwĩanana na Mwandu Regina Ndambuki, nĩ kana myanya ĩĩ ya mawĩa ti mboneki kwa amũika ma Gen Z na andũ me mamutha me mwanya, nĩkwĩthĩwa mũsoa wa andĩkani wĩ ĩũlũ na wĩenda mathangũ ma kĩsomo ma ĩũlũ ta masters, katĩ wa syĩndũ ingĩ ila mate nasyo kwa oyu. There are two things you have challenged about PW work. You know, us, we are agency, and most of these application and jobs, they are advertised through public service. They are professional qualification and the requirement. You wonder why we sit here and you're asking, why do we have one lady or two ladies sitting here? Not because ladies, we don't have certificates, but it's sometimes the qualification put us so high that most of these Gen Zs, they don't qualify. Because you talk of masters and also working. Don't go that line. Members of Parliament help us also to employ more. Not to pursue that line. Mũvĩa ũũ wa Tanathi nĩwetete myanya mĩnini ĩla yaumĩla kwa amũika yĩthĩĩtwe ne ya mawĩa ma kĩwango kya nthĩ. I would like to clarify that there are a number of Gen Zs who have also been engaged by our agency. I'm assuming they, but they are actually, they've joined at the basic level. The question is, what programs they have to involve the youth? Do they have sensitization sessions where the youth could know Thank you, thank you. what they can do within Tana Early Works and Development? Thank you. Ĩngĩ, nzama ĩĩ ya Senate ya Cohesion and Equal Opportunities nĩyakũlya nĩkĩ andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya, yani PWDs, methĩĩtwe maivathũlwa nthĩnĩ wa wanya wa tenda na kandalasi mũvĩanĩ wa Tanathi, kĩndũ kĩla nĩ ũvathũkanu na mĩao. The PWDs in the financial year 2022-2023, they were accorded zero tenders. You're asking why? The issue of the allocation for PWDs onto the financial year 2022-2023 was a bit of a challenge. When you look at the procurement budget, most of these were actually big projects which were allocated. So these PWDs could not actually participate. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndĩlivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twauma Kĩtambasi tũthi kĩsũanĩ, ngwatanĩo ya masavea yu yĩweta kana kũkosekana kwa ũmanyi nĩkw'o kwothotheete vanene imwe sya itheka ithea kũandĩkĩthw'a kwĩsĩla nzĩa sya kĩũmũnthĩ kana digital. President wa ngwatanĩo ĩĩ Eric Nyamiso eweta kana kĩĩ nĩkyo kyonzetye vanene nzikayo sya silikalĩ sya kwaĩlya nzĩa sya ũũngamĩi na ũandĩkĩthya wa itheka kwĩsĩla nzĩa sya kĩdigital na kũselesya ĩseso ya kũkwatĩkana kwa mavalũa ma itheka, o vamwe na kwongeleka kwa ngusanĩsyo sya itheka isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya ngwatanĩo ĩĩ kũthũkũma yĩ mũamba na silikalĩ sya kaunti nĩ kana kũmantha nzĩa sya kũkitana na mathĩna asu. Angelina Mose nĩ livota witũ wa Mombasa. Nene ĩkomanonĩ yĩla yĩetete vamwe surveyors, ene ianda maũndũnĩ ma waki, itheka na wĩana wa mĩsyĩ mĩnene, president wa ngwatanĩo ĩĩ Eric Nyamido nĩwaweta kana yu mũvĩa ũũ nĩũendee kũkonĩa ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana mathĩna ma itheka nĩmokitanwa namo ũndũ vaĩlĩte kwĩsĩla kwĩkĩa malony'o me mwanya na ala makũvikĩĩa kwona kana livoti sya itheka na wandĩkĩthya wa itheka kwĩsĩla nzĩa sya kĩmĩtandaonĩ nĩweethĩwa na ũseseei. While Kenya has made considerable progress in land reforms and digital land administration systems, the key challenges remain, including continued use of general boundaries, making digitization of land records difficult, outdated legislations that need to be aligned to reflect the current dispensation, weak, fragmented and missing links that limit interagency coordination and thwart data sharing. This conference aims to provide the opportune forum to dialogue and develop practical multi-sectoral solutions to these challenges, while also showcasing innovations and best practices from across the continent. Nũkũweta kana kũlea kũalyũlwa kana kũlea kũsenzw'a kwa livoti syũkonĩa itheka kwa nzĩa sya kĩmĩtandao nĩkw'o kwothothete vanene ngusanĩsyo ii vaa nthĩ ya Kenya, vala ũkũweta kana nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ nĩmavanĩte kũneenanĩsya mathĩna ma mũthemba ũũ. This timely conference aims to provide a platform for a deep reflection on the current state of land administration and management, innovating solutions to land degradation, tenure insecurity and informal settlements, embracing technological advancements in geospatial information systems, AI-driven spatial data analysis, and smart valuation tools, and also championing policies that promote inclusive, climate-smart, and ethically sound land development. Where the data that we collect is housed, in terms of land administration, the process, what really would be a challenge for AI is safety of that data, how secure that information is, because as you know, any data that is, you know, for our country, that's a security aspect. So how secure it is continues to be an evolving position, because as the advancement of that data, so the people who can easily interfere or steal the data, they also continue advancing. So it's got to be, like our president has said, a continuous process, learning to ensure that the safety of that data is also continuing on a daily basis. Kavindanĩ kau, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, na ũla evikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ, nĩwakũlya ngwatanĩo ĩĩ kũthũkũma yĩ mwamba na silikalĩ sya kaunti nĩ kana kũkitana na mathĩna ma mũthemba ũũ, ũndũ ũla ũkũweta kana nũũvikĩĩa kwaĩlya ũthũkũmi wa ngwatanĩo ĩĩ ya surveyors. Executing your mandate, you need policy change. You need some specific issues to be addressed in specific counties. So please, as we move towards globalizing this meeting, because it is actually, and it is very important because we are networking globally, knowing what is happening in Nigeria, West Africa, South, Central, North, and outside the continent. Please ensure also our counties are engaged so that whatever can make your work effective, easy, and faster, efficient, it's also fast-tracked. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Tũisonga na mbee nĩ kana nyũmba syonthe sya silikalĩ ungu wa walany'o wa nyũmba sya thooa mũnini ila iendee na kwakwa kĩsionĩ kya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu niminĩte kũthoowa ona ĩtina, kana ona ĩtanamba kũthela kwakwa ũũ umbũkie ĩtina wa nzama ya mbunge ya nyũmba, mĩvango na ũthũkũmi kũtambũka mũlatinĩ ũũ wa nyũmba 1050, na wĩna lato wa mbilioni 1.8, na vala nzama ĩĩ yeleisye kwĩanĩwa kwayo nĩ ũndũ mũlati ũũ ũtwaiwe kwĩanana na ĩvinda ĩla ĩnenganĩtwe. Mercy Augustus na ĩlivoti. Mũmbunge ũũ na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mbunge na ũalan'yo wa nyũmba sya mbesa nini kwa ĩsyĩtwa Johana Ng'eno nĩwakathĩĩa mũlati ũũ wa nyũmba ila siendee na kwakwa kĩsionĩ kya Ruiru kaũntinĩ ya Kiambu. Nĩwawetaa kana ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmetĩkĩlĩte na kwĩanĩwa nĩ mũlati ũũ, o vamwe na ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa mũlati ũũ na ũla wĩ na lato wa silingi bilioni 1.8. The project is maybe could be complete within the next 1 or 2 months, and I think the president will come here to hand over the keys to the occupants, the people who will be occupying this. And we are even told that when you go to Boma Yangu, people have already bought off plan, because, you know, sometimes somebody was saying these houses are being done and who is going to be occupying them? If these ones are already sold out, that tells you the demand for houses in the country is on another level. O ĩngĩ, mũmbunge wa kĩsio kĩĩ kya Ruiru Simon Kĩng'ara, na ũla nĩ ũmwe wa akamiti ala me nthĩnĩ wa nzama ĩĩ, nĩwaweta kana namba nene ya nyũmba ii niminĩte kũĩvwa nĩ ekali ma kĩsio kĩĩ, ũndũ ũla ũkwothothea kwaĩlya ũkwati wa Ruiru. Kĩng'ara nĩwaelesya kana mũlati ũũ nĩũmanengete amũika mawĩa, o ũndũ ũmwe na akũni ma viasala, vala ũingĩ wathingilila kumana na wongeleku wa ene nthĩ ala meũthamĩĩa nthĩnĩ wa nyũmba ii, ve na vata mũnene wa kũnenevya masukulu o ũndũ ũmwe na masivitalĩ. Wakati ule President Dr. William Samoei alikuwa hapa kuanzisha huu mradi, nyumba zote za three bedrooms zilinunuliwa hata kabla hajatoka kwa gate. It is as serious as that. Jambo lingine ningetaka kusema, hata contractor ndio anaenda polepole, wengi wao wamemaliza kulipa. Kwa hivyo hii si mchezo, hii kitu ni kitu ya kufaidi wananchi wangu hapa Ruiru. O kavindanĩ kau, nake mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩwawetaa kana mũlati ũũ nĩ maendeeo manene nthĩnĩ wa kĩsio kyake kya ũmbunge, na vala wathingilĩĩla kana waki wa nyũmba ii nĩũkwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ o vamwe na kũete maendeeo kĩsionĩ kĩu kya Thika. Also, what I want to thank you, Chair, for and the committee is that you have given us jobs to our young men and women. Not only the men you have seen them casting, there are other women who always come early in the morning to sell their food here. So a big number of Thika people have been employed. And we have four affordable depot. We are here. Then there's Starehe, and finally we have UTI. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Nĩ mũvea Mercy, na yu tũyuma kaunti namba 39 tũthi kaunti namba 14. Aĩmi ma kaawa kuma ngwatanĩonĩ 24 kauntinĩ ya Embu nĩmatetheka na kĩmanza kya silingi milioni 24.2 sya kũmatetheesya kwaĩlya ũĩmi woo kuma kwa mũvango wa vengi wa nthĩ syonthe wa kwongela lato ngetha ya mũũndanĩ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Embu, Kinyua Mugo, ũla wakũsĩĩa kũnenganwe kwa cheki, kana cheki sya ilovia ithi, nĩwaweta kana nĩkũtetheesya aĩmi kũthooa syĩndũ sya mũũndanĩ ila ikwaĩlya ũĩmi ũũ wa kaawa na ũla nĩ kĩtuĩ kĩnene kya ũkwati wa kaunti ya Embu. 505. Hii pesa ni ya kujenga parchment store. Parchment ni ile kahawa tunapokea ambayo imekaushwa na primary societies, ndio zikifika pale ifanyiwe milling. Ikisagwa inakuwa inaleta ile tunaita clean coffee. Kwa hivyo hiyo store itatusaidia sana, sababu hapo mbeleni tulikuwa na mashida kadhaa, kwa vile masociety wengi sana walikuwa wanaleta parchment store, I mean, walikuwa wanaleta parchment coffee, lakini wakati mwingine kunakuwa imejaa, sababu hiyo store ni kidogo sana. Kwa sasa hata kahawa ikimiliwa, itawekwa, itatoshea kwa hiyo store, hatutakuwa na such a challenge again. Pesa ambayo tumeweza kupatiana leo, macheki yote ni milioni 24.3, 24.3 million. Hiyo pesa itawezesha kusaidia wakulima sana, hasa wa kahawa kutoka kaunti yote. Kwa hivyo viongozi zote, sacco zote, sacco 24 kutoka Embu County wamekusanyika hapa. Pia kuna kikundi ingine ya sacco ambayo inaitwa Ward Fund, ile wadi ya mashinani ambayo pia imetengenezwa kupitia hiyo mpango ya NAVCDP, na pia kuna watu wengine wanaitwa CDDCs ambao pia wanaangalia maneno ya miradi ya ukulima katika mashinani. Kwa hivyo hizo segment tatu ndio imekutana hapa siku ya leo, lakini hasa hafla ya leo ni ya kuwapatia macheki ndio waweze kuenda kuendeleza kilimo. Na pia ukiangalia mahali kama ni pale Kavutere, kuna ile miller ambao pia walikuwa na changamoto ya ile storage ya kuweka parchment. Wakati kahawa imetengenezwa, mahali ya kuweka inakuwa pia ni changamoto. Pia wamepata pesa ambayo itawasaidia kujenga store kubwa sana. Kwa hivyo hata hiyo pesa pia tumeweza kuwa support. Saa 2 na ndatĩka 23 nĩ masaa angĩ ma kwosa ũthyũmũo wa kelĩ, na o tondũ nĩkwathie nĩ kana twĩ na ĩkũlyo ya mũthenya, o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya vaa Mũtongoi TV vilinginĩ wa maũvoo, tũikũnenga mwanya wa kũneenany'a naitũ, na tũkũlĩtye kana we nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana ngalĩkonĩ ya ũlei vai mũtongoi ũtonya kũsindana nake ũsakũaninĩ wa 2027, aiweta kana akamenũkya kĩoko tene nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Nũkwĩtĩkĩlana na Ruto kana vai mũtongoi ũtonya kũsindana nake, mũno atongoi me ngalĩko ya ũlei ũsakũaninĩ wa 2027. Aiweta kana akamĩenũkya kwakya tene tene. Ve mũndũ ũkwĩtwa David Mumo Musila, ũsu aĩtye kĩvĩla kya kũya Yatta, easya, hiyo ya Ruto ni ndoto, hakuna kushinda Wiper, akimaliza time yake aende nyumbani. Ũsu e Facebook, YouTube, Charles Lucy nake asya, hakuna kitu kama hiyo, Ruto must go. Nake mũndũ ũkwĩtwa Nicholas Musyoka, Ruto, hata huko ni mbali, Gen Z iko na wewe bumper to bumper, utaona moto, uliza Samia. Nake wa mũthya akasya, etawa Paul Mwandia, one term. Andĩkĩte oou. Na ĩndĩ, woni waku nĩ wĩva? Ĩla twauma ũthyũmũonĩ twĩthi mathaũnĩ, twĩ nake Simco 7 kana Saimo Mũtĩsya, na twauma mathaũnĩ, nĩngũsyoka kũsoma amwe ma maũtũmani maku, kũu endee na kũmatũma 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ yambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Kwoou twauma mathaũnĩ, nĩsyokethya nĩsome maũtũmani asu kwa oyu ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GoTV, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva? Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 533 833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, Mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambui ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. So, Dr. Nĩ Sayo Sembe Wanzani, va mitamboni ya Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtisia. Twĩambĩa mavoni kana timu wa Kenya ĩthaũnĩ ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya eĩtu wa Harambee Starlets nũvikie vaa nthĩ ya Kenya umĩte nthĩ ya Senegal. Mbĩlĩ twithi sya Starlets ithokw'a kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA nĩ mashabiki ala me na ũtanu ĩtina wa timu kwĩkwatya mwanya nthĩnĩ wa mathaũ ma mwaka twendete ma WAFCON ala mavanĩwe kũtwaĩwa nthĩ ya Morocco. Maineena kĩwanzanĩ kĩĩ kya ndeke, striker wa kĩlavu kana striker wa Harambee Starlets, Mwanaalima Adama, nũmatũngĩie mũvea mashabiki vamwe na nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ vaa Kenya, FKF, vate kũlwa nĩ President William Ruto, kwondũ wa kũmakwata mbau. Nake kocha wa timu ĩno, Beldino Demba, aikũlya nzama ya kũũngamĩa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ vaa Kenya kũmatetheesya kwĩyũmbany'a nesa nĩ kenda kwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ asu twendete. Majina kubwa, but sisi kama Starlet, kila kitu tunachukua, kila kitu na wakati wake. So sahii tutajiprepare kwa story zingine. So AFCON ikifika tutakuwa poa pia. Sisi pia tunaweza, ndio maana tume qualify, yeah. I urge our federation as well as the government to really help us in preparation. We saw a big difference between the Gambia that played against Niger and the Gambia that played against Kenya. It's because of good preparation. If we are able to get good preparation in good time, then I believe that we will perform well in the upcoming AFCON. Tĩsonga na mbee nĩ kana mũthaũki wa ĩthaũ ya golf kuma vaa nthĩ ya Kenya wa kĩkosi kya athaũki ala matethĩawa na ũtonyi wa kwĩw'a nthĩ, Jacinda Njeri, ena wĩkwatyo wa kwĩka nesa nthĩnĩ wa mathaũ ala mokĩte ma Tokyo Deaflympics ala mavaniwe kwambĩĩa mwai twendete wa Novemba, kwambĩĩa matukũ 15 mũvaka matukũ 26 mũsyĩnĩ wa Tokyo nĩ nthĩ ya Japan. Na mũthaũki ũyũ, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 2 sukulunĩ wa Ngala Secondary School kwa amanyĩw'a ala matethĩawa na ũtonyi wa kwĩw'a, eweta ĩtina wa kwĩka nesa mathaũnĩ ma vaa ĩlembetanĩ ya Africa ta wĩkĩte nesa. Na yu nĩ metho onthe me mathaũnĩ aya, mũthaũki ũyũ na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 19 ethĩwa aiwakilisha Kenya vamwe na athaũki angĩ ma ĩthaũ yĩĩ ya golf, ala nĩ mũsindi wa mĩtila ya bronze mathaũnĩ mavĩtu ma Deaflympics, Isaac Magoha, Gilbert Alikula na Adan Wario, ũte na kwĩthĩwa Njeri avanĩe kũsinda mĩtila ya thaavu mathaũnĩ aya. Eweta ta ũkũtũmĩa mathaũ aya kũthuthya eĩtu angĩ, na mũno mũno ala matethĩawa na ũtonyi wa kwĩw'a kũlika nthĩnĩ wa mathaũ kĩvathũkany'o. Kenya as a country should be proud of us. I'm well prepared, still training very hard, and I believe I'll be ready to grab a medal. The remaining 2 weeks, together with the help of my coach, he's been teaching me a lot, and yeah, I'm ready. I think through training I'll be well equipped for. Na mũthenya nĩ kana mathaũ ma kĩkombe kya Carabao nĩ mathaũkiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, maũsũngĩo kĩvathũkany'o maikũsĩwa nthĩnĩ wa iwanza syĩ kĩvathũkany'o. Imwana sya Arsenal matandĩkie imwana sya Brighton mbao 2 kwa vathei, Liverpool maitandĩkwa nĩ imwana sya Crystal Palace 3 kwa vathei, Swansea City matandĩkiwe nĩ Manchester City 3 kwa 1, ĩndĩ imwana sya Chelsea maitandĩka imwana sya Wolves mbao 4 kwa 3. Newcastle matandĩkie imwana sya Tottenham 2 kwa vathei. Yu ĩtina wa mathaũ asu, ĩnĩ draw ya quarter final, Arsenal makathaũka nĩ imwana sya Crystal Palace, Chelsea mathaũke na imwana sya Cardiff City, Manchester City mathaũke na imwana sya Brentford, ĩndĩ imwana sya Newcastle United maithaũka na imwana sya Fulham, mathaũ ala mavaniwe kũthaũkwa katĩ wa matukũ 15 ma mwei wa December. Why you do it, because things like this happen from it. Jamie Gittens, tight angle, tap in, Tyreek George. Good. Nicked, brilliantly stolen. Andre Santos did so well. Estevao is a star. He really. Yeah, Buonanotte, that was an easy pass and he got it all wrong. Tolu Arokodare. Mosquera hurls it in there. That's a bit of a slice. It's dropped here for what? Well, that's worked out nicely for Gittens. Oh, what a goal! Right, na ĩndĩ nĩtambĩte kumaalũka nĩ kana mathaũ ma FKF Premier League nĩ mathaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala imwana sya Posta Rangers na timu wa Murang'a Seal matiana kwa kũvungana draw ya bao 2 kwa 2, na ĩndĩ imwana sya Gor Mahia maitandĩka imwana sya Mathare United mbao 2 kwa vathei. Mũthya wa mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon Mũtĩsya, nĩ ũtũnga kwake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, aendee na kũsoma maũtũmani menyu ĩũlũ wa ĩkũlyo ya mũthenya. Ĩthĩwai na kĩwĩoo kĩseo. Twauma kĩwanzanĩ, nĩtwasyokethya vaa studio maũtũmani o manini, nona mwatũma kwa wingĩ ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ ya kana nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto kana vai mũndũ ũmũsinda 2027 na akamenũkya kwakya tene tene. Mũtongoi TV, Ruto nĩ one term, Kalonzo tosha nĩ John Katusha. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ Kĩmanzi kuma Kasue, Ruto nĩ one term. Nake ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, aiee, Ruto ndekw'o ĩngĩ enũke akaime. Nĩ Regina Kelly, ngalĩko sya Mũmandũ. Mũtongoi TV, kũu Kathiani Machakos tunasema one term. Mũtongoi TV, ĩsu nĩ kelele ĩtema yĩtĩaa kĩvũthya aka Kalonzo nĩwe ũkalika. Javeth Mũlatya kuma ngalĩko sya Lang'ata. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Ruto Nĩ one term. Aha, ũsu nĩnasoma. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, Ruto nĩ one term, Kalonzo tosha, ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Vai kĩndũ kĩtawa ũu, Ruto nĩ one term, nĩ Miriam kuma Mananja. Nake Susan kutoka Kitui South anasema hakuna kitu kama hiyo, rais ni Kalonzo, mkabila ni yeye, ataenda nyumbani mapema mapema. Nake ũngĩ akasya Ruto aende home mapema because yeye ndiye mkabila wa kwanza, pili anatubagua sisi Wakamba. Aha. Na ĩndĩ andũ angĩ anini va Ruto tũkamwĩnũkya kwakya aeke kũota mũthenya, nĩtũnoetw'e nĩ ũtongoi wake nĩ Paul Wambua, ngalĩko sya Mwingĩ. Mũtongoi TV, Ruto akenũka mũthenya nĩ John Katuva kuma Kyathanĩ, nĩ Vincent Mutinda kana Mutia kuma Kitui, easya hiyo ni uongo. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o ũtũmani wa mũthya. Twĩvika vau nũndũ wa masaa, twĩsa ũvĩtũka vau saa 3:30 nĩtũkũka yĩngĩ, nĩkwĩtha ndisoma maũtũmani menyu. Kwoou no ũendee na kũmatũma. Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na kũu mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a naitũ. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na in that nĩtũkĩte. Wa maũvoo.